siulaon, joujou sialusan. I do tulang. Nunga be ro gokhonmuna, apala di bagasan sadari on, nunga ro hami dison Purba mangadopi gokhonmuna. Di hamu laenami, di hamu amangborunami. Gabe ma tulang. Di haroronami nuaeng dison Purba. Gabe. Tung mansai marlompit-lompit do partuturon tu hami. Gabe ma tulang. Alani i porlu do patoranghononku saotik, di haroronami dison Purba, i ma bona tulang, tulang, hulahula marhahamaranggi, hulahula anak manjae, dohot tulang rorobot ni ibotongku Hutagalung. I do tutu, pasti tulang. Jadi lima, lima haroronami. Gabe ma tulang. Jadi molo tung pe di hamu laengku, lae Amani Reni, molo tung pe sahali mandalanhon hami dison, naung dison ma hami sude lae da. Na uli ma tulang, na uli. Jadi songon i ma sidohononku di laengku. Ba, pengpeng sarimatua ma hamu lae da, patogu-togu pahompu dohot patogu-togu angka na marnini marnono. Songon i tong di berengku, ya, Reni. Ya. Nah, di sini kami udah kuterangkan tadi rombongan tulangmu di sini. Tuhan sudah memberkati. Biarkan dulu, biarkan dulu, lagi ngomong dia tulangnya. Ikatan kudus kalian, kami berharap Tuhan memberkati rumah tangga kalian dan segera kerinduan kalian, kerinduan keluarga besar khususnya pinompar ni namborunami Ompung Besman, ya, segera digenapi Tuhan tepat pada waktunya sesuai dengan kemurahan Tuhan. Kalaupun kedatangan kami di sini membawa ulos, ulos na ganjang, ganjang ma umur ni berengku. Ulos na hapal, hapal ma pasupasu jaloonmu da bere da. I ma tutu tulang. Sitorop rambu, sitorop rambu, torop ma marpinompar ma ho da berengku da. I ma tutu. Jadi songon i ma sahat ni hata sian hami Purba, botima. Mauliate ma tulang. Horas ma tulang. Jadi dison ro do hami bere, dohot hamu lae amangboru, namboru. Sekaligus do dohot sian punguan Sinaga. Gabe. Jadi dohot, ndang pola godang sidohononku, ala so diantusi ni on bere on do marbahasa umpasa, satu aja pepatah yang tulang katakan. Bersatu kita teguh, bercerai takkan runtuh. Itu aja yang bisa saya ucapkan tulang. Pasu-pasu dari tulang mahal harganya. Jadi tubuan laklak ma na tubuan sikoru di dolok Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu, sai tubuan boru satu saur matua. I ma tutu. Songon i tu amangboru, nang songon i tu hamu lae. Dohononku do saotik hata, nunga tung laho loja hamu sahat tu na manjalo pasupasu sadari on, i ma angka pasupasu sian Tuhan i. Semua itu bukan karena kekuatan kita, kekuatan Tuhan. Jadi asa amen sitoban dia ma inna tong panggabean. Sai saur matua hamu, Debata ma tong na martua, leleng ma hamu hita saluhutna diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat sadari on ulaon on ulaon na denggan. Sahat ma hamu tong tu panggabean jala sahat ma hamu tong tu parhorasan. I ma tutu. Sisada hata ma hami dohot hulahula Panjaitan do kan? Sisada hata ma hami dohot hulahula Panjaitan. Jadi dohononnami ma songon nidok ni umpama tu hamu berenami dison. Sai sahat ma dipasahat Tuhanta songon nidok ni umpama on. Tubu tambinsu di topi ni tapian, jonok tu bona ni tandiang. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk, siboan parsaulian. I ma tutu. Jala na malo martamiang. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Sai leleng ma hamu leleng mangolu. Jala sai tongtong diramoti Tuhan. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma di hamu rajanami. Ro do hami sian Siantar na manyaksihon pernikahanmuna. Jadi anggo songon au hami mandokkon tulangmu, mungkin selama on omak pe dohot bapa mamuda-muda angka denggan do hamu. Jadi harapannami pe olat ni on, denggan ma nian rumah tanggamu. Alai paneannami ma ulos tu hamuna. Ulos on i ma ciri khas adatnami Batak. I do, i do tulang. Jadi asa iboto berengku baoa, molo bere ni si Re, tulang si Reni tulangmu do au. Pala kandung dope tulangna au. Jadi on ulos on ciri khas Batak. Jadi baenonnami ma annon tu hamu. Arti ni on godang. Asa dapotan anak dohot boru hamu, sada huta pansarian, panjang umur, dan lain-lain. Gabe. Jadi molo tung songon i pe na boi tarbaen nami, i dope na boi baen tulangmu. Las ma rohamu da. Gabe ma tulang. Lean hamu jo tu nantulang. Ya, nantulang ucapkan buat Reni. Kandung masalahnya, kandung. Ini kandung masalahnya kan. Ya, sulit kalau kandung ini. Dari Siantar dia. Nantulang ucapkan buat Reni dan bere kami laki-laki, selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang sangat bahagia dan dicintain Tuhan. Buat Reni, nantulang sangat bangga. Saat ini, tanggal 5 Maret, kau telah menerima pernikahan yang kudus. Semoga rumah tangga yang kudus dan diberkati. Nantulang dari Siantar penuh perjuangan menyaksikan pernikahanmu. Semoga Tuhan memberkati. Buat eda kami dan Amang Bao, selamat ya Amang, Inang, sudah menjadi sebentar lagi, mudah-mudahan Tuhan memberkati, cepat dapat gelar opung. Iya, iya, Inang. Dan paramannya menyusul. Selamat berbahagia, senang hati Amang dengan eda ya. Iya. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate ma nantulang, sahat ma angka pasupasumuna. Pasahat hami ma tu pariban. Jadi dison bapa uda dohot inang uda, ro do hami dison, i ma angka paribanmuna, anggimuna, saluhutna tahe na adong di luat portibi on. Ai sian Tanjung Pinang ro do on dohot sian Jawa. Gabe ma. Jadi, on ma tutu, asa las ma roha ni bapa uda, las roha ni inang uda. Tung songon dia pe annon na hami patupa, na boi sipasahat nami. Ba songon na nidokkon ni natuatua ma dohononku, tintin ma na dinopa, jari manis ma panjalona. Otik so sadia na hupasahat hami na Tuhanta i ma mamboan pasupasuna. Emma tutu. Jadi, untuk adik saya, Rizky dan juga Reni. Ya, satu sekarang ini kalian udah jadi satu. Jadi harapan abang ini dan juga kakak-kakaknya, bersatulah kalian teguh. Ya, jangan ada marah, tapi kasih yang terutama. Ya, jangan taburi adik saya ini dengan emas dan permata, tapi hujanilah dengan kasih sayang. Ya, Rizky. Jadi, jangan percuma. Ini bapak ini paling baik dari mama. Ya, contoh dia. Bagaimana dia bikin kebaikannya itu sangat berurat loh. Jadi itulah harapan kami, itu kakak-kakakmu. Jadi so, on ndang boi dokkon bahasa Indonesia, bahasa Batak do on. Dangka ni ariariang ma peak di atas onan. Badanmuna na so ra sirang, tondimuna hot marsigomgoman. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, hupasahat ma tu hulahula i raja i. Sian hita punguanta sektor Benggong 2 na mewakili dison. Jadi selamat ma di keluargamuna, sai saur matua ma hamu tu joloan on. Jadi untuk pengantin, selamat ya bere, semoga berbahagia untuk selanjutnya. Inilah kami tulangmu dari sektor Benggong 2 yang ikut kumpulan mama. Ya. Di hamu ibotonami, laenami, nang songon i pengantin, haroronami dison i ma di boaboamuna tu hita punguan Silau Raja se-Kota Batam. Jadi hami sendiri dison naeng pasahathon songon anggaranta i ma berupa ulos. Molo songon hata ni ulos on, alana ulos on siganjang rambu do. Molo na mangulosi tondimu Tuhanta do, alai molo na mangulosi daging do ulos on. Jadi, i do tulang. Ndang godang be dohononnami, selamat ma. On ma haroronami, torop so piga, las ma rohamuna di itonami, laenami dohot pengantin. Tuhan mamasumasu. Emma tutu. Tu ketua sekepri. Sisada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tong di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi di namborunami dohot amangborunami. Gokhon joujou sialusan. Gokhon sipaimaon joujou sialusan. Dison nunga ro hami saluhutna di angka horong ni hulahulamuna, tulang, bona tulang, hulahula na marhahamaranggi saluhutna. Sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Di las ni rohanami, di las ni rohamuna i. Tarlumobi ma tu namborunami dohot tu amangborunami. Andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu namboru dohot amangborungku, patogutogu pahompu sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma di beberenami si Reni. Dison ro do hami saluhutna, horong ni hulahula dohot angka tulang. Dison di haroronami, di na dohot do hami tutu, di na mangkalashon, di naung manjalo pardongansaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhan marhite naposona. Asa anggiat ma antong tutu gabe keluarga na bahagia ho, gabe keluarga sitiruon ho di jolo ni masyarakat, di jolo ni rumah tanggamu, tarlumobi ma di adopan ni Debata. Ima tulang. Hata ni natuatua do na mandokkon, di ginjang ninna arirang, di toru panggonggonan. Badanmu ma antong na so ra sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Tubu ma inna hariara di holangholang ni huta, dangkana i tanggo pinangaithon. Sai tubu ma anak na marsangap, boru na martua, donganmu saur matua, sitongka ma panaitnaiton jala sitongka ma tutu majuara. Sahatsahat ni solu, sahat ni bontean ni Tigaras. Dung dipasahat hami angka holongnami, sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Amang pandenami, santabi di hamu rajanami. Santabi bolon di hamu rajanami. Tangkas do boto hami, hulahulanami hamu. Rajanami raja bolon, olo dilehon hamu annon parbue ni holong tu beremu, tu pahompumu, tu sude hamu odoran ni hulahulanami. Molo tung disi leanonnami tu hamuna ganti ni holong tu hamuna, las ma rohamuna. Ndang jadi na pudun, nanggo jo jadi palia. Ndang na sai diuhum, na sibahenon pe so sadia. Las ma roha ni badanmu, las ma rohamu. Tangiangmuna i do di hamuna rajanami. Hupasahat hami tu hamu, mauliate. Gabe ma jala horas amangboru. Amang pandenami na malo. Gabe amang, gabe. Batara Guru ho umundul, Batara Guru pandapotan partarias na malo. Di jolo ho amang siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga sihaliangan. Asa si Raja Indainda na si Raja Indapati na hinsa na girgir mananginangi. Asa anggiat ma nian amang pandenami na marhite uninguninganmuna songon tamba ni tangiangnami, gogo ni soaranami, mangido pasupasu tu Amanta na martua Debata tu pengantin on. Bahen ma jo amang gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba, las padomu damang ma tu gondang liatliat, asa liat panggabean, liat parhorasan di bona ni hasuhuton dohot di hita saluhutna. Las padomu damang ma tu gondang sibanebane, asa tung bane roha ni Tuhanta dipasaut saluhutna sinangkap ni roha ni berenami dohot ibeberenami. Las padomu damang ma tu gondang didangdidang, asa tibu mandidang di anak, tibu mandidang di boru, bere dohot ibeberenami on. Las padomu damang ma gondang sitiotio dohot hasahatan, asa tio ma antong tu dolok dapotan papaga na lomak, tu toruan dapotan mual na tio. Asa baen damang ma tutu dohot gondang sahat, asa sahat ma na uli, sahat na denggan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Padomu damang ma Daidang inon, sidok boto ma. Sitalasari amang, Sitalasari. Uninguning hamu, uninguning hamu. Gabe amang, gabe. Gabe amang, gabe. Mauliate ma tulang, mauliate ompung doli, ompung boru. Di saluhutna angka tangiangmuna i. Horas ma tulang, horas ma ompung doli, ompung boru. Ai ma tongon, malas uhur tanggadupan. Podaskon nasiam ma nasiam. Ai ma tongon. Taserserhon. Tabaen jo serser i jo, serser Simalungun i. Ai ma tongon. I do. Oke. Horas. Horas. Unang tinggal. Hei, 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 hei. Ya. Hei, hei, hei.